Natural disasters such as earthquakes, tsunami, typhoons, and volcanic eruptions have occurred throughout history. Since olden times in Japan, records of natural disasters have been left behind in pictures and text to communicate people's experiences to later generations. This description of an earthquake, said to have occurred around 416 AD, is Japan's oldest record on earthquakes. This is a record of a massive earthquake that occurred in 684 AD. It is thought to have occurred along the Nankai Trough, and it describes scenes of being hit by a tsunami. Records of tsunami in other regions of the Pacific Rim date back at most 500 years. The Japanese records dating back more than 1,300 years are by far the oldest. Records of the Sanriku earthquake, which struck the Tohoku region in 869 AD, tell of structures being totally destroyed, cracks opening in the ground, inundation by tsunami, and substantial casualties. 世界中で最近自然災害の被害とかですねは拡大する傾向にあると思います。これは開発途上国の持続的な開発にとって大きな問題になっていると思います。日本はこれまでの災害に対する取り組みがたくさんありますので、その経験を踏まえて、特に災害が起きる前の段階でどうそのリスクを減らしていくかの事前投資という部分に焦点を当てて現在協力を進めているということでございます。各国が防災に対していろんな施策をするわけですけども、それには当然災害に関する情報というものが必要です。さまざまな媒体からの情報というのが必要です。その情報の元になるのがやっぱり災害統計でございます。この災害統計の重要性というのは非常に防災の施策を行う上で重要ですし、それから仙台防災枠組みのモニタリングについてもこれは必須のものというふうになっております。本教材を通じて、世界各国で防災を担う方々が災害統計の重要性を理解して、より良い防災対策につなげるということを願っております。Disaster statistics refer collectively to all statistics related to disasters. They include basic data, such as population, area, economic indexes, daily rainfall, and river water levels. Added to that are statistics relating to rainfall and river water levels at time of disaster and the size of an earthquake, as well as information on damage, such as deaths and missing persons, property and infrastructure damage, and total inundated area. On their own, disaster statistics are simply statistical data, but applying a variety of analyses enables utilization in the forecast of risks and damage should a new disaster occur. It also enables analysis of the damage reduction effect of prior disaster risk reduction, or DRR investment, so disaster statistics form very valuable information for pursuing DRR projects. To prepare and implement effective DRR measures, it is essential to have accurate, high-quality disaster statistics continuously accumulated over a long period. The preparation of such disaster statistics is the duty of the administrative bodies that bear primary responsibility for DRR in each country. Disaster statistics is absolutely fundamental because if we don't actually know what we're losing, we have no incentive to do anything about it. So this is like the most basic information you need to do disaster risk management. Without this kind of information, anything we do has got no evidence base to see whether we're doing the right thing or the wrong thing. いろんな国で、いろんな政策を防災でもやってるとは思うんですけれども、やっぱりその主観的になりすぎないで、やっぱりある程度客観的な元にもデータに基づいてっていうことが非常に大事だと思ってまして、どうしても災害があるとこれは大きな災害があった対応しなくちゃいけないということでそこは脚光を浴びて
でそれで終わってしまって、で次また新しい災害があるとそっちにということで、災害を追いかけていくような政策では防災って根本的な政策にならないので、じゃあどういうところで過去に災害があって、じゃあ前もってどういうふうに手を打っていくかっていうところで、やっぱり何を主観的でなくて客観的なベースがあるかっていうところで、やっぱり統計情報というのは非常に重要になってきます。Let's take a look at approaches in Japan related to the preparation and utilization of disaster statistics. In Japan, the Statistics Bureau of the Ministry of Internal Affairs and Communications prepares basic statistics about the nation, such as population and land area. Other statistics are prepared by each ministry based on its own administrative jurisdiction. That's why a variety of disaster statistics are prepared in Japan according to intended use. They include the White Paper on Disaster Management, flood damage statistics, disaster statistics, observations of meteorological and terrestrial phenomena, current status of local disaster risk reduction administration, including the annual report of disaster damage, the White Paper on fire service, and damage statistics by crop and disaster type. Some of the most important disaster statistics are those on the status of human and physical damage, which is summarized by the Fire and Disaster Management Agency. 災害応急対策を実施するためには、災害に関する情報を迅速かつ正確に収集する必要がございます。災害対策基本法という法律があるんですけれども、こちらで災害現場の自治体の長は現地の責任者として災害の情報の収集をしなければならないということを定めています。消防庁は被災都道府県からの被害情報を一元的に取りまとめるため、火災、災害等速報要領によりその報告の形式、方法を定めて周知を図っています。In addition to obtaining immediate reports on the disaster situation, the Fire and Disaster Management Agency compiles data on damage status from medium and long-term perspectives. 1年間にどのような自然災害等において被害があったかということについては、各都道府県に対し調査を行っています。それを取りまとめたものが災害年報ということになりまして、人的被害、物的被害、特にJICAの被害のほかですね、さまざまな被害の状況についてですね、取りまとめを行っていると。東日本大震災、この際には人的被害が非常に膨らみました。それから当然のことながらJICAの被害、津波による被害が大きかったんですけども、こうしたものもかなり大きな被害が出たということが、資料上残るということになります。The White Paper on Fire Service, which includes fire safety and DRR policies, is also produced each year. 災害の対応をしていくというのは非常に重要なことです。で、地震であれば地震が起こった後にしっかりと対策を講じていくというのが必要ですし、台風の被害なんかの場合にはしっかりと避難をしているというのが大事になります。そういう対応の反省点というのをしっかりとですね、消防白書で明らかにして、それを国民の方に知っていただくというのが大きな意義かなというふうに思います。日本ではいろんな文献を探ってですね、過去にどんな地震で被害が起こったというのは研究が進んでいます。今後の研究者にとってはですね、しっかりとしたこうした統計が残っていることによって、どんな被害が生じた地震であるかっていうのは研究にあたって捉えることができるというのは一つのメリットかなというふうに思います。Not only statistical data on disaster damage, but also observational data on natural phenomena is essential for a proper understanding of disasters and the effective implementation of DRR measures. In Japan, the Japan Meteorological Agency, or JMA, is responsible for observing and collecting data relating to meteorological and terrestrial phenomena. 気象庁は責務としては
国民の生命財産を、災害から守るために必要な観測を行い必要な情報を提供して、世の中に役立てていただくということが基本的な任務になると考えています。日本国内ではその各地に気象庁が自ら展開して観測しているアメダスと呼ばれるシステムで、例えばその雨量だったりその風の強さ方向だったり気温だったりそういうものを観測しています。それ以外にもあと有名なものでは、人工衛星打ち上げまして、ひまわりと名付けられているんですけども、そのひまわりから送られてくるそのさまざまなデータを使ってやっています。The JMA accumulates such observational data as well as data collected from other organizations and analyzes it for use in disaster countermeasures. 防災情報をどういう時に出すのが一番効果的なのかといったところを分析するためには、過去その地域でどれだけのことが起こった時に災害が起きたのかっていうのを知らないとなかなかいいタイミングっていうのは見出すことができません。ある程度その多くの災害を統計的に分析して、やっぱりこういった状況になると災害が起こる可能性が非常に高いというのを分析してと、そういった時に危ない状況になってますよという情報を出していこうということで我々分析しています。一つ一つのデータは大した量ではないし大した情報量でもないんですけども、そのデータの蓄積というのが非常に重要になります。人が何十人何百人も亡くなってしまうような災害というのはめったに起こるものじゃない。一方でそのめったに起こらないことをしっかり捉えるためには、今この状態はめったに起こらないことなんだよっていうのを認識する必要があるんですよ。でこれはよく起こることなのかめったに起こらないことなのかというのは、まさにその災害データの蓄積を分析しないとわからないんですね。This is the White Paper on Disaster Management, published annually by the Cabinet Office. It combines a report on the DRR measures implemented by the government and the plans to be implemented in that year. In the wake of the 1959 Ise-1 typhoon, which claimed 5,000 lives, including the missing, the Basic Act on Disaster Control Measures was established in 1961. It positioned DRR as a task that the government had to address in a comprehensive and systematic manner. The White Paper on Disaster Management is also regulated by the Basic Act on Disaster Control Measures and is required to be submitted annually to the National Diet. It works to raise policymakers' awareness on disasters. データは政府が防災についていろいろ収集いたしますけれども、それを国民に分かりやすく伝えるというのもとても大切です。というのはデータは政策決定者にとって重要なものだけではなく、市民もそのデータを理解することで自分の身の回りにどういうふうな危険があるのか、また政府の防災政策がどのくらい向上しているのかということを理解することができるからです。このため今日本政府ではデータを集めましたら、それを国民にできるだけ分かりやすい形で提供するような工夫を行っています。例えばインターネットでそのデータについてまとめて公表するということもあります。またさまざまな出版物がございまして、その出版物の中でデータを整理して提供もしております。その一つの例が防災白書です。防災白書は内閣府が防災に関する政府の取り組みを毎年まとめて作って出版している書物ですが、その中にさまざまな防災に関するデータを収集しまして、分かりやすいように一覧表にしてそれを毎年更新して提供しています。それを見ていらっしゃる例えば市民の方や学識経験者の方はとても多くて、政府のデータが一般に活用されているなということを感じております。災害に関する情報を収集して蓄積してそれを活用してきたということは、日本が災害が多い国であったにもかかわらず経済発展してきたということの非常に大きな要素だったと思います。このような経験は途上国の方々にも十分参考になるものではないかと思います。また、そのような災害統計の活用を通じて、事前防災、事前投資ですとか、より良い復興、より強靭な社会を作り上げるということにも非常に役立つものだと考えております。In
2015, two important international accords that relate to the future of the Earth and humankind were reached. In March, the third UN World Conference on Disaster Risk Reduction was held in the city of Sendai in Miyagi Prefecture and resulted in adoption of the Sendai Framework for Disaster Risk Reduction 2015 to 2030. Then, 6 months later in September, Sustainable Development Goals were unanimously adopted by the 193 member states of the United Nations. Under the SDGs, problems that international society needs to work together to address for realization by 2030 have been expressed as 17 goals. A DRR perspective is included in multiple goals, and Goal 11 in particular incorporates a target related to the Sendai Framework. The groundbreaking aspect of the Sendai Framework was the setting of 7 global targets, or action objectives. Not included in the Hyogo Framework for Action, a document that was the result of the second WCDRR held in Hyogo Prefecture in 2005, these targets identified indicators to monitor progress in implementation. Specifically, they target reductions in disaster mortality, the number of affected people, direct economic loss, damage to critical infrastructure and functions, and increases in countries with DRR strategies, international cooperation to developing countries, and availability of access to data and information. 仙台防災枠組みは達成する目的を7つグローバルターゲットとして、提唱しました。で、具体的にその7つのグローバルターゲットをどのようにしてその進捗を管理するかということについては、仙台防災枠組みが決定した後に専門家が集まりまして、その専門家の議論を経て作られました。専門家は世界各国から集まりまして、ジュネーブに何度も集結して各国のデータ蓄積について意見を交換しました。その結果、2016年の11月に38の指標が専門家グループによって合意されました。でまたその合意された指標は2017年の2月に国連の総会で採択をされました。現在はその38の指標についてその各国が持っているデータを収集するという作業を行っております。専門家会議の中ではいろいろな議論が行われましたが、特に難しかったのがデータのあるかないかということは国によって非常に違うということと、データをどのように定義しているかということも各国によって違うということで、それを各国共通のものにするということにとても議論の時間が使われました。またその集めたデータがそれがどういうふうな意味を持っているのかということはこれから検討していくことになるのかと思っています。Ahead of the commencement of full-scale monitoring from 2018, a survey was implemented on the state of disaster-related data preparation by countries that participated in the Sendai Framework. As a result, it became clear that there are many countries without sufficient data in regard to each target. The preparation of disaster statistics is an urgent task around the world. Countries and international organizations around the world have commenced initiatives for the preparation of disaster statistics and the creation and implementation of DRR measures utilizing the data. While the development of a global disaster database is underway, to make this meaningful, it is essential to first collect and accumulate data from each country and compile it as disaster statistics. In the Philippines, which suffers numerous natural disasters, JICA has been supporting the capacity development of people and organizations at disaster risk reduction and management institutions. We asked Renato Solidum Jr.,
Undersecretary of the Philippine Department of Science and Technology and Director of FIVOLCS, about the Philippine approaches to preparing disaster statistics. It is also ranked number 3 in terms of countries that are most disaster prone, having suffered from many natural disasters. There are 2 organizations under the Department of Science and Technology that would be involved in disaster risk reduction and management. The Weather Bureau, or PAGASA, and the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, which would involve monitoring of earthquake, volcano, and tsunami. PAGASA and PHIVOLCS are very much involved in generating data or statistics. In the Philippines, open source software has been developed to enhance monitoring capacity, and training is being conducted to enable local government supervisors to use it. This information should be available to all. But for this to be used by different organizations across countries, we need to have a standardized form of statistics. The challenge would be making sure that the data structure and the information that we will develop would be similar to Japan and other countries. Renato Solidum notes that accumulating and analyzing such disaster statistics improves the capacity for imagining the effects of disasters and helps the development of new policies and review of regulations. The recent 2013 Super Typhoon Haiyan in the Philippines and previous very strong typhoons changed the wind speed threshold for the design of our houses and buildings. Because now we see that the old building code is not enough for the stronger winds that is happening now. Also, if we have a statistics of the effects of disasters, we can project the potential effects, people that will be needing food, water, so we can actually prepare the necessary things that this community will need to have, or this province or prefecture will need to have, because we can use the statistics to project what can happen in the future. So the planning is better. The Global Center for Disaster Statistics, or GCDS, is promoting the preparation of disaster statistics in each country. The GCDS was set up in April 2015 within Tohoku University's International Research Institute for Disaster Science. Its objective was to provide assistance in the preparation of disaster damage statistics for monitoring the progress of the Sendai Framework and SDGs. GCDS Director Professor Yuichi Ono participated in meetings of the open-ended Intergovernmental Expert Working Group on Indicators and Terminology related to DRR. He was involved in the setting of global indicators. 国連防災世界会議が2015年の3月に行われたんですけども、そのもう交渉の過程で仙台防災枠組みに数値目標も含めたアウトカムターゲットっていうのがですねつきそうだっていうことになりまして、で我々仙台で地元にあります東北大学としてこの交渉の過程なんかにも加わらせていただいたっていうこともあって、何かこの被災地の仙台に作らないといけないというふうに強く思いまして、災害統計についてのこのセンターを作るということになりました。でそれは仙台のターゲットで死者の数を減らすとかですね、犠牲者の数ですね、それを減らすとか経済的な被害を減らすっていうのがこれ2つ一番最初に2つプロポーズされてましたので、じゃあそこを中心にした各国政府から上がってくる災害被害の統計をまとめるようなセンターを作りたいと。Given how few countries had any disaster damage statistics, the aim was for the center to support the preparation of the statistics and additionally assist each country in their respective DRR policies by analyzing the statistical data they collected. でこうやって投資をすると災害のロスが減っていくっていうのは、そういうデモンストレーションを災害関係の人ではなくてですね、
行政の特にお金を出すようなその財務省とかですね、あるいは国際機関のドナーのようなところにきちんと説明してプロジェクト化していけるような根拠のそのベースを作ることに貢献できれば非常にありがたいとは思っております。The GCDS is carrying out a pilot project with the United Nations Development Programme with a view to providing future support on a global scale. 7 pilot countries were invited to Sendai in November 2017. In addition to exchanging information on current issues, such as individual project plans and database development aimed at reducing disaster risk, discussions were also held to develop strategic visions. The value that we have agreed to perform or to provide in terms of services are actually quite innovative. It will consist of the fundamental capacity development for countries to be able to gather data, to set baseline information, to ensure that the collection of the data will include other departments or other local authorities that ought to be part of the data collection. The plan to develop the database along with the requirements of the Sendai Framework for disaster risk reduction, and along with, of course, the importance of the Sustainable Development Goal. Conference participating countries, which are implementing pilot projects, have been engaged in the preparation of disaster statistics while receiving support from the GCDS and UNDP. As a government, we committed to implement the SFDRR all 4 priorities, giving highlight to the understanding risk. So we need this databases. So this statistics, data collection and analyze, and how to use all these things, how to interpret all these things is very much important. We are currently doing our disaster database. So this is very timely because they will help us in how can we manage and sustain these efforts or these databases, so we can use it for our needs also in our country, and how we can use this data to help us in doing policies or what would actions for the RRM. It would guide us. The current situation in the country related to disaster statistics, the one of the progress is we already have what we call the historical loss database system. We call DB. The data current record since 1815 until 2017. The important for us is GCDS can help the country, the better analysis, better report, especially how to monitor Sendai Framework indicators. And we expect this work can support country reduce the risk. 防災は持続可能な開発のためには不可欠な要素です。その考え方が結晶したのが仙台防災枠組みです。仙台防災枠組みに規定された災害リスクの削減、このためには災害統計、データに基づいた施策が着実に実施されていくことが必要です。そのための災害統計の重要性というのは強調してもしすぎることはありません。各国において防災を推進するために災害統計の重要性を理解し、その整備を推進していくこと、これを期待しておきます。JICA としてもそれに向かって防災協力というのを進めていきたいというふうに考えております。